Buranın güzelliğine, doğasına bakar mısın? Wow. Şuranın ihtişamına bakın. Şu an ne diyeceğimi unuttum. Bayağı soğuk. Rengi gerçekten muazzam. Herkese ikinci günden selamlar dostlar. Kendime bir mototaksi ayarladım. Birkaç tane şeylerle var. Onları görmeye gideceğiz. Ama ondan öncesinde bir kahvaltı yapalım. Kendimize gelelim. Şu anda genel pazara geldim yine. Şöyle kendime muayene söyledim. İçinde tavuk ve şu da pirinç pilavıyla hazırlanıyor. Böyle bir Amazon ormanların meşhur yiyeceği. Sabah kahvaltısında da oldukça tüketiyorlar. Fiyatı 7 soles. Kendime de şöyle kokola içeceği söyleyeyim. Bu da bir güzel meyve, Amazon ormanlarına ait. Bunun da fiyatı 6 soles. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Daha sonra şelaleleri keşfetmeye gideriz. Şimdi şelalerimizin yol üstünde böyle bir kuş bakışı yeri varmış. Orada durduk. Amazon ormanlarına karşı. Böyle fotoğraf vesaire çekileceğiz. Şu karşıki dağlar bayağı iyiymiş. Buradaki atmosfer, o koku gerçekten muazzam. İnsanın ruhunu açıyor. Sizlere de şöyle göstereyim. Şu Amazon ormanların güzelliğine bakar mısınız? Kaskada Elbur'a en son gideceğiz. Ondan öncesinde Kaskada karpuz huakı var. Oraya gidiyoruz. Bakın şöyle yol üstünde ekmek satan bir yer bulduk. Oradan biraz bir şey alacağız. Ama şu karşı dağlara bakar mısınız? Ne kadar büyük, heybetli. Amazon ormanların tam kalbi. Burada da yine yaşayan insanlar var. Şöyle ekmekleri göstereyim size de. Bakın böyle artesanal doğal ekmekler satıyorlar. Empanada vesaire de var. Bakın burada da sanırım mantıki olması lazım. Ha, peynirmiş. Böyle çeşitli peynirler de var. Yer fıstığı vesaire de satıyorlar. Hola, buenas. Burada da ekmekleri hazırlıyorlar. Es madera no? Oo. Bayağı odun ateşinde. Fiyatları da 50 kuruş. Sağ olsunlar. Bana da çekim için izin verdiler. Bueno. Es madera no? Qué bueno. Leña. Ah, leña. Sí. Qué bueno. Acá lugar bonita. Claro, fresco Sí, muy fresco y mucho naturaleza. y rodeado de naturaleza. Sí. Muchas gracias. Muy amable. Bak yine burada da öğlen yemeği vesaire yiyebilirsiniz. Ekmeğin tadı da gerçekten harika. Hoşuma gitti yani. Bakın burada farklı bir kuş türleri var. Wow. Bayağı da var yani. Harikalar. Yaklaşık 1,5 saatlik yolculuğun ardından göreceğimiz şeylere geldik. Tabii yine buradan farklı kuş türleri mevcut. Şimdi şuradan giriş ücretini ödeyelim. İçeriye gireriz. Giriş saatleri de sabah 8 ile 8:50 ile öğleden sonra 3:30 arası diyor tüm gün. Fiyatlarda 5 ile 10 yaş arası 6 soles, 10 yaşla 65 arası da 10 soles, 65 yaşından sonrası da 6 soles. Gayet uygun. Şimdi şu aşağı doğru gireceğiz. Hola, buenas. ¿Qué tal? Wow. Şu gideceğimiz yola bakar mısınız? Amazon ormanların kalbine doğru ineceğiz. Gerçekten muazzam bir ortam burası. İsmi de Karpuz Huaku diye geçiyor. Başka bir şelale daha vardı da onun ismi aklıma gelmedi şu an. Eğer buraya da gelmek isterseniz 2 seçeneğiniz var. Daha doğrusu 3. Bunlardan birisi turla gelmek. Tabii turlarla gelirsiniz. Fiyatlarını sordum. Tek bir şelale görürseniz fiyatı 70 soles. Çünkü bu bölgede dediğim gibi 3 tane şelale bulunuyor. İlki Cascada sanırım Ahuasco diye geçiyor. Diğeri Cascada Bruja. Üçüncüsü de burası. Tabii tur firmaları her bir şelaleye ayrı ayrı turlar düzenliyor ve hepsinin de fiyatı Ahuasco
35 soles olması lazım. Diğerleri de 70 solesten başlıyor. Yani biraz pahalı. Yani turlar, daha doğrusu Tarapada'daki turlar bütün turistik yerleri ayrı ayrı fiyatlandırmış. Biraz kötü olsa da yapacak bir şey yok. Diğer seçeneğiniz de Euromagos'a giden kolektif, yani otobüsleri kullanabilirsiniz. Onların da fiyatı sanırım 10 soles 20 soles olması lazım. Tam bilmiyorum. Üçüncü seçenekte benim gibi Tarapada'dan mototaksilerle anlaşıp buraya gelebilirsiniz. Ama ben fiyatlarını sorduğumda hepsi 200 soles ya da 300 soles, daha düşük veren de 80 soles, 100 soles diyen de vardı. Fakat onlar da dediğim gibi yine tek bir şelaleyi gösteriyordu. 300 soles de aynıydı. Ama ben 100 solese bir mototaksi buldum. Bugün 3 tane şelaleyi görmeye çalışacağız. Bakalım, güzel olur umarım. Hem de benim için de iyi oldu. 100 solese buradaki bütün doğal güzellikleri göreceğim. Hayvanın sesi duyuluyor mu dostlar bilmiyorum ama şu an çok değişik bir ses türünde hayvan var. Dostlar, şu anda çok farklı bir kuş türünün sesine denk geldim. Islık çalıyor gibi. Umarım kameraya da yansımıştır. Bakın burada da mantar mı bunlar? Ne anlamadım. Sert bir kabuğa sanırım şeyler şu ağaçların arkasında sesi duyuluyor. Termal sular da varmış. Sadece şelale değil tabi. Zaten şelaleye geldik gibi. Bak şu aşağıda gözüküyor. Farklı farklı tropikal kelebekler de var. Burada da bir tur firması var. Burayı kapatmışlar. Daha önce gidiyormuş da tabii ne var bilmiyorum. Belki termal sular bu tarafta olabilir. Bakın, yaşlı insanlar da gelmiş. Her zaman konfor alanından çıkmak gerekiyor. Eğer konfor alanımızdan çıkmazsak bu doğal güzellikleri keşfedemeyiz. İnsanlar bu yaşta bile buralara gelip keşfediyorlar. Örnek olması lazım. Wow. Muazzam bir yere geldik gerçekten. Tahtalarla karşıya geçeceğiz. Bakın burada da mavi kelebek var. Belki. Yine zorlu bir yolculuk bizi bekliyor. Şu arkaya doğru gideceğiz. Ama manzara gerçekten muazzam. Bota bindik. Şöyle Allah'tan bizi çeken birisi vardı. Yoksa buradan karşıya geçmek bayağı zor. Muchas gracias. Wow. Sanki film sahnesi gibi burası. Şu suyun rengine, güzelliğine bakar mısınız? Mira, mira mariposa. Bakın dostlar, isterseniz burada da suya girebilirsiniz. Ama şelale daha ileride sanırım. Şöyle botlarla karşıya geçeceğiz. Su bayağı derin burada. Bayağı temiz. Hoşuma gitti burası.
encima, no, está bien, porque en realidad Galiba o Püşurak şelalesi var. O daha yukarıda. Ha, bakın buraya da yürüyüş şurada yapıyorlarmış. O yüzden kapalı. Gerçekten bayağı bir yorucu yol. esta selva virgen igual que yo. Ama buna değiyor. Neyse şimdiki aşağı doğru ineceğiz. Sanırım şu ileride bir yerde olması lazım. Sesi duyuluyor. Fakat oradaki doğanın kokusu vesaire yorgunluğu unutturuyor. Şöyle size göstereyim. Nasıl tehlikelilerden gidiyoruz. Tabi burada sadece şelale de yok. Sıcak su termalleri de var. O doğal sıcak su termali. Zaten en son oraya da gelip deneyeceğiz. Vay. Vay vay vay. Gerçekten doğada olmak çok hoşuma gidiyor. Şehir hayatı bana göre değil. İnsanın yaşamı burada zamanı duruyor gibi. Suların sesi, kuşların sesi, tropikal ağaçlar vesaire muazzam. Bakın burada sanırım doğal su akıyor. Sizlere de her detayı göstermeye çalışıyorum. Bakın yukarıdan geliyor. Sanırım sıcak su. Nereden anladınız derseniz şu yukarıda turuncu renkte renge dönmüş. Oradan anlayabiliyoruz. Az önceki tur firmasıyla konuştum. Tabii bana fiyat bilgisi veremiyor. Çünkü fiyatlar çok değişiklik gösteriyor. Bazıları ucuz ödüyor, bazıları daha pahalı. O yüzden ajansla konuşmanız gerekiyor. Hayır, şu merdivenlere bakar mısınız? Ölüm merdiveni gibi. En iyisi şuradan inelim. Bakın yine farklı farklı kelebek türleri var burada. Sonunda şelaleye geldik. Tabi sanırım burası Karpuz Guayaki diye geçiyor. Gerçi burada alkol vesaire içmek de yasak. En fazla saat 3'e kadar durabiliyormuşuz. 10 metre derinlikte diyor. Şelale şu karşıda. Tabii onun arkası sanırım Püşurukay. Şuradan yukarı doğru çıkılıyor. Olmadı oraya da çıkarız. Şimdi suyun içinden yüzerek buraya geldim. Biraz daha yukarı çıkıp o diğer şelaleyi göreceğim. Manzara gerçekten muazzam. Yine yüzmek isterseniz de burada yüzebilirsiniz. Şuranın güzelliğine, doğasına bakar mısınız? Öyle bir yere geldim ki sizlere bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum. Geldiğimiz şelale Püşuraku 6 metre derinliğinde. Fakat şimdi size şu manzarayı göstereyim. Gerçekten dilim nefesim tutuldu. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Aman Allah'ım. Wow. Tek kelimeyle harika. İçeri doğru gidebilirsem gidip size de göstereceğim. Bakın burası o diğer şeylerle akıyor. Wow. Şuranın ihtişamına bakın. Şu an ne diyeceğimi unuttum. Şimdi kendime bir şansımı buldum. İçeri doğru gidebilirsem gideceğim. Tabii hem kamera hem de bir olur. Fakat değişik güzelliği gösterir. Muazzam. Hola. Vay vay vay. Peru'da böyle bir yer olacağını hiç tahmin edemezsin.
Nasıl güzel bir doğal oluşum olsun. Tabi burada yine kuş türleri mevcut. Tek elle gittiğim için biraz zor oluyor. Belki biraz içeri doğru gidebilirsem size orayı göstereceğim. Aynen. Elinde kamera olduğu için hem kamera ıslandı hem de ancak buraya kadar gelebildim. Şuraya bakar mısınız ya? Aman Allah'ım. Muazzam. Tabii daha ileri gidemiyoruz. Wow. Suyun sesi bile insana huzur veriyor. Şelaleden çıktık. Şimdi tekrar buraya geldik. Burada da termal su varmış. Onu deneyeceğiz. Wow. Bayağı da sıcak. 38 derece. Oh. İyi. Sıcak su iyi geldi gerçekten. Dışarısı yer soğuktu. Burası sıcak. Güzel. Oh. Bayağı ferahlatıcı ve rahatlatıcı. Şimdi biraz burada takılıp daha sonra diğer şelaleye gideceğiz. Kaskada Pişuruka'dan çıktık. Şimdi Kaskada El Burhan. Yani Cadı Sıçraması Şelalesi de diyebiliriz. Burayı keşfedeceğiz. Tabi bu gösterdiğim şelalelerde Tarapat'ın Laban'da Şilkaya bölgesinde yer alıyor. Şimdi buradan giriş ücretini ödeyelim. İçeri gireriz. Hola buenas, ¿qué tal? Hola buenas. Bakın bu kadar bir yeri keşfedeceğiz. Toplamda 6 tane şelale galiba. La Pila, La Turquesa, doğal havuz var. O şelale buruha vesaire. Yine burası da giriş ücreti 10 soles. Burada da ne kadar yükseklik oldukları yazıyor. Bu tarafa doğru gideceğiz. Şöyle Huase isimli bir meyveli dondurma aldım. Hava sıcak yani. Başka türlü olmuyordu. Tadı bayağı güzel. Brezilya ve Iquitos, Pucallpa yani Amazon bölgesinde yetişen bir bitki türü dedi. Bakın burada da bu tarz hayvanlar var. Karaçupa, o armadillo, pekarakolar var. Pahuil var. Geyik mi bir şeydi sanırım bu da. Mahas var. Kapipara'ya benzer bir şey var. Agüt anı Şunlar da şelale. Yani lagun Türkiye yani turkuaz lagünden başlayıp aşağı doğru ineceğiz. Geldiğimiz yerde burası. Bayağı güzel. Şuraya doğru gidiyor ama neresi bilmiyorum. Biz en iyisi buraya gidelim. Burası diğer şelaleye göre biraz daha az yorucu ve biraz daha güzel dedi. Çünkü diğer şelale bayağı yorucudu. Wow, şu ağacın büyüklüğüne bak. Sanırım milattan önce ekmişler. 2, 4, 6 gövdeli bir ağaç. Zaten dışarı doğru da taşmış. Burası da muazzam bir yer gerçekten. Bu şelalede sanırım toplam dediğim gibi 6 tane göreceğimiz su birikintisi var. Şelaleler vesaire. Tabii şelalenin etrafı da gördüğünüz gibi yoğun yeşillik, tropikal fauna ve kuş sesleriyle çevrili. Zaten şu an umarım kamerada yansıyordur. Bayağı bir değişik kuş türleri var. Şöyle doğanın içinden doğru yürüyoruz.
Bu bölgede sanırım sadece kuş değil, farklı tropikal hayvanlar da mevcut yine. Maymunlar vesaire gibi hayvanlar. Oh. Tabii ormanın içinde olduğumuz için bayağı bir nem var. Yürümek hem de konuşmak biraz zor oluyor. Şimdi yürürken şöyle bir ağaca denk geldik. 40 ayaklı aynı ağaca benziyor. Birçok gövdesi var. Enteresan. Bakın burada da bilgi vermişler. Hoş geldiniz diyor. Giriş kısmı diyor. Çakıltaşı merdivenleri diyor. Yüksek Yüce Kararname ile San Martin eyaletinin 5 ilçesinin Lamas'ın 4 bölgesini kaplıyor. Şuradan da bakarsınız. Yani fauna silvestre mammiferos diyor. Ne olduğunu anlamadım. Kuşlar ve birçok hayvan da bulunuyor yine burada. Zaten bulunduğumuz bölgede San Martin bölgesi de geçiyor. Tarapoto da bunlardan birisine bağlı. Bakın şu doğanın güzelliğine, gerçekten muazzam bir yerdeyiz. Öyle boyunuz. Şimdi bayağı bir yürüyeceğimiz zaman var geldi. Bakın buradan da doğal akarsu akıyor. Oo, bayağı soğuk. Bakın burada da böyle bir küçük havuz oluşmuş. Amazon ormanların kalbinde gizlenmiş harika, cennet bir yer burası. Tabi yürüyüş yolu pek zorlamasa da şöyle ufak tefek zorluklar da mevcut. Son tek bir yer kalmış, orası da Türkiye'den. Ama şu çıkacağımız yere bakın. Sanırım şuradan gidebiliriz tahmin ediyorum. Ya şurada merdiven varmış Allah'tan. Umarım ayağımız kaymaz. Son kısım bayağı zorlu. Şöyle gidelim. Bayağı bir büyük yokuştan çıkıyoruz. Oh, bayağı tehlikeli gerçekten. Bakın o ağaç gövdesi burada da devam ediyor. Bak. Gerçekten yordu. Ama buranın güzelliği de bir başkaymış. Olmadı. Vardığımızda çekime devam ederiz. Turkuaz Laguna geldik. Şimdi size de etrafı göstereceğim. Tabi burası biraz kalabalık. Girebilirsem girip size göstereceğim. Bayağı temiz bir. Bayağı soğuk. Rengi gerçekten muazzam. Tabii yukarıdan şelale akıyor da şu an yağmur sezonu tam olmadığı için kurumuş galiba. Sadece şuradan gireceğiz. Bayağı serinletici. İyi oldu. Laguna Turques'den çıktık. Şimdi bir diğer yer olan La Playa'ya geldik. Buranın da ismi sanırım tabanı kumdan oluştuğu içindir. Burası daha iyi dostlar. La Turquesa çok kalabalıktı, o yüzden pek de durmak istemedim. Bakın burası kimse yok. Tertemiz, sakin de böyle giriyoruz. Burası da gerçekten harika bir yer. Diğer yerlerden çıktık. Şimdi Cascada Brua yani Cadı Şelalesi'ne geldik. Fakat burası biraz daha güzelmiş. Şu anda güneş açtı. Biraz daha iyi. Hepsi tek bir şelaleye bağlı zaten dostlar. Brua Şelalesi'nden çıktım. Şimdi böyle dönüş yolundayız.
Burunha Şelalesi'nde pek çekim yapamadım çünkü taşlar bayağı kaygandı ve tehlikeliydi. Oturacak veya ayakta duracak bir yer de yoktu. Bu yüzden orada fazla durmadım. Şimdi tekrar Tarapata'ya döneceğim. Keşfedip göreceğim birkaç yer vardı, eğer görebilirsem onları göreceğim. Olmadı yarın da görürüz. Bugün benim için yorucu ve tehlikeli olsa da gerçekten bu seyahatten bayağı keyif aldım. Benim için çok iyiydi. Umarım tekrar buralara bir gün gelip keşfederiz. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse video, bana bu yolculukta destek olmak isterseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizlerin bu küçük destekleri benim için çok önemli, beni mutlu ediyor. Şimdiden de her birinize teşekkür ederim tüm destekleriniz için. İyi ki de mototaksiyle gelmişim. Eğer turlara gelseydim bu kadar şelaleyi göremeyecektim. Yani hem uygun hem de daha vakitli oluyor. Az yorucu vesaire. Turla gelince sadece bir gününüzü tek bir şelaleyi görmekle geçiyor. Bu yüzden bu anlamda benim için de iyi oldu. Bir sonraki macera videosunda da görüşmek üzere. Hepinize Amazon ormanlarından kucak dolu sevgiler.